lé awak dayah, na jak teuntang lé intelektual dari kampus. Nyang ijak sikula keupeue lé? Nyang ijak beuet keupeue lé? Bèk lagèe keurimoe dong bak-bak sané. Bèk lagèe keurimoe dong bak-bak kayèe gob. Nyang lagèe nyan hana yum. Nyan meulimong thèn hana yum bansa Aceh ikeue Jawa nyan. Kon keu peujuang, bèk salah, keu lamiet jih. Hana ipeuyum, hana ipeuyum lé. Padahai meunyoe ipeugah nyan na MoU, maka ka terbukti bahasa lôn kan. Hana MoU nyan. Nyan poin 114, batas tapal Aceh nyan berdasarkan undang-undang, undang-undang lebih tinggi daripada Kepmen. Nyang ipeugah lé Yusuf Kalla. Dia nyang ipeugah jih pih tateupeue lé. Di ateueh undang-undang na lom peue nyang teupeue ureueng droe. Keputusan politik lebih tinggi daripada undang-undang. Dan undang-undang lebih tinggi daripada Kepmen. Kepmen lebih tinggi daripada perda, ikheun kanun. Nyan kan hierarki kekuasaan geukheun. Di dalam khazanah sebuah state. Peulom Indonesia menganut sistem demokrasi. Na pakriban cara sidroe Kementerian Dalam Negeri peuputôh tanpa, hah? Tanpa proses hukum. Jeuet sidroe keuchik jak cok tanoh tanyoe jak jok keu ureueng laén. Hah? Berarti kan hawa parang kan, bahasa kata apa? Hah? Jadi pat ipeuduek utak awak nyoe. Dan lagèe hana keujadian sapeue. Jadi poin jih uroe nyoe memang nyan sistem awaknyan nyan. Maka solusi yang terbaik bagi bansa Aceh, peusaboh droe di dalam jamaah untuk peubeubaih Aceh nyan dari cengkrama penjajah dan penindasan bangsa luwa-luwa yang dikerjasamakan dengan antek-antek jih di dalam. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman dan kemungkaran dan kemunafikan yang diperupa roh hidup di Aceh nyan. Peulom na isu tentang tentera jihad, tentera apa? Tentera tauhid. Nyan sengaja digiring untuk ureueng Aceh beujeuet keu lagèe ISIS di Syria, di Irak. Sehingga benci dunia internasional terhadap pergerakan Aceh. Nyan kan propaganda si ureueng nyan. Borjih RAD, oleh nyan RAS, Republik apa, Aceh Darussalam, Republik Aceh Sumatera. Ka gadoh. Nyoe ka lahé nyang baru. Ong tatanyong soe pemimpin jih, hana teuh nyoe kan? Nyan mandum propaganda, geukheun nyan provokator. Propaganda nyan bentuk konsep yang dijalankan, tapi ketika muncul ka jeuet keu provokator. Tapi le aneuk muda di Aceh hana jiteupeue sapeue, dan le di dalam TikTok hana jiteupeue sapeue. Meunyoe memang hebat awak, soe pimpinan tentera tauhid, yue keunoe that, meunyoe tanyong. Peue teuma dasar hukum jih, soe pimpinan jih, legalitas jih peue, peue teuma historis jih. Dan soe nyang kali dipernyata di dunia internasional. Dari pajan lahé tentera tauhid di Aceh, meunyoe kon propaganda dan provokator yang dibina oleh pihak-pihak pendatang haram di Aceh. Meunan ilèe, tetap semangat dan istiqamah. Wajib lawan kezaliman. Eh, peue ka seungab, peue na deuh sulông meunoe keunan? Halo? Ya, nyoe karena Teungku Malbon tanyoe nyang nyan kan. Ha, lôn preh bak gobnyan. Oh, droeneuh Teungku Malbon. Kon na deuh sulông meunoe kon, hék lôn peugah bang kan na deuh su. Jelas, Yang Mulia. Bak lôn jelas that. Ha. Oh, oke, oke. Lagi. Deuh, terima kasih, terima kasih. Kon kalon seungab peue ka itamong lalat lah babah mandum. Kon hana seungab karena bunoe ka galéh lé Teungku Malbon kan. Ka keuh lagèe nyan. Mambiyo paron, Kapten. Mungkin sibuk keuh. Ayah Sem, kiban na su-eu, na su-eu. Na su-eu. Gèt nyan ban. Na su-eu. Gèt nyan ban. Gèt nyan ban. Mana? Pakon meudeungung, meudeungung pakon? Pakon Teungku Bio meudeungung? Krek, krek, ya, krek. Ya. Halo. Assalamualaikum. Na deuh su lôn? Deuh. Deuh, Ayah Hasyim, deuh. Ya, nyan baru pai. Jadi, terima kasih. Dan lagak that nyang ka geupeusampoe lé gurée tanyoe, Teungku Agam Atallah, jeulaih dan begitu transparan, terbuka, dan simeurangkasoe pun mampu untuk dicerna. Cukup that jeulaih nyang ka geupeusampoe tanyoe. Jadi, uroe nyoe keulihatan taeu tokoh-tokoh nyang geuakui droe nyang ditokohkan, nyang na beukeureuja sama ngon peunjajah, nyang keureuja sama ngon peunjajah, nampak jih uroe nyoe ka membutuhkan masa, tekanan dari masa. Meunurot lôn kalon, ka membutuhkan tekanan dari masa supaya masa beuitem demo. Jadi diajak melalui organisasi LSM, jadi untuk jak demo. Namun, óh lheueh takalon hase jih terakhir nyan, taruhlah dikembalikan pulo nyan kepada pemerintah Aceh. Dikembalikan peue keuh oleh presiden nakeuh laju. Karena nyan nyang punya wewenang penuh adalah presiden apabila hana di. Walaupun isu nyoe dikeuneuk bola, dikeuneuk alihkan, dicoba alihkan oleh Mendagri, maka diyue bak melalui PTUN. Melalui PTUN. Nyoe disinoe nampak jelas terjadi pembodohan. Yang pertama terjadi pembodohan. Yang kedua, kelihatan bagi ureuëng Aceh, bang khusus jih pihak akademis atau kelompok intelektual yang bekerja sama ngon penjajah, meuri that dipeubodoh-bodoh oleh Mendagri. Harta-harta tanyoe, jadi bermacam jurus jipasang. Lagée nyang ka u likot, yue jak Gubernur Sumatera Utara, yue lobi, diyue jak lobi Gubernur Aceh. Óh lheueh nyan, DPR RI, si Nasir Djamil, ditamong jih rot déh, dibi masukan rot si Bobby, iyue jak meuhadab keunoe. Memang awaknyan nyan Cina saboh geudong mandum. Mandum peungkhianat. Jadi sangat jeulaih nyang geupeugah lé Teungku Agam meunoe. Tanyoe bék lé buang-buang waktu. Bék lé beuh-beuh watée. Saát nyoe keuh geutanyoe, mari tarapatkan barisan banmandum, khusus jih bansa Aceh, bansa peujuang, gabungkan diri lam saboh wadah, yaitu melalui TNA, Tentara Negara Aceh. Sebagai nyoe adalah saboh badan nyang legal, TNA nyoe, berdasarkan keputusan rapat sigom dunia di Stavanger. Kebetulan di sinoe peulaku atra nyan thon 2002, na droe geuh Teungku Agam, mungken di sinoe eunteuk dapat geujelaskan wadah-wadah nyang legal. Wadah nyang legal nyang ka disahkan. Jadi, meulalui wadah nyoe tanyoe untuk tapeugöt peujuangan. Bèk na wadah-wadah nyang barô dibeuntuk, teuntra tauhid, seuhingga tanyoe digiring, nyan meumandum digiring untuk lagèe nyang ka geuceurita meunoe, supaya mangat jeuet dipeugöt tuduhan ISIS, seuhingga pihak-pihak internasional beurubah sikap, beuralih isu nyoe dianggap Islam radikal. Padahai murni dan suci peujuangan tanyoe. Jadi, tanyoe lôn tuan sendiri keuneuk lakèe bacut gambaran wadah-wadah nyang resmi nyoe keuh. Mohon geubri peunjelasan bacut lé Teungku Agam nyang legal, insya Allah. Seubab pakon bacut treuk kutamah, seulagi organisasi nyang mantong meukiblat ngon Pancasila, nyang berideologi Pancasila, artinya mantong keurjasama hana tapeuputôh hubungan ngon peunjajah, peu kheueh disinoe muna Majelis Ulama, peue kheun? Muna, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Óh lheueh nyan na ipeugöt HUDA, Himpunan Ulama Dayah. Óh lheueh nyan MUI, Majelis Ulama Indonesia. Nyoe mandum mitra kerjasama pemerintah untuk memperkuat RI di Aceh, memperkuat penjajah di Aceh. Maka untuk tapeujak buet untuk merdeka, di awak nyoe uroe nyoe mencari posisi aman. Sebagaimana nyang ka lheueh geuceurita geusinggung bacut meunoe. Ho ka santri-santri dayah. Karena hana instruksi daripada pengurus pimpinan. Takot eunteuk ancaman hana dibi dana lé untuk dayah. Nyoe tapeugah aju nyang jeulaih-jeulaih tanyoe. Kon tanyoe tabenci kepada bangsa, hana. Tetapi tausahakan tapeuseulamat. Tapeuseulamat bangsa sesuai dengan neuduek-neuduek perjuangan nyang ka geupeugah. Nyang peurtama, peudong daulat Allah. Nyang keudua, peuseulamat bangsa donya akhirat. Jadi, 'oh noe dilée untuk leubeh jeulaih geupeujeulaih oleh gurée geutanyoe, talakée penjelasan nyang seuluwah-luwah jih. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban Guci Mawa na neumeukalam, meukalam nyoe lé siat. Teungku Agam Ata Allah mungken di Teurai deh. Nyoe na neumeukalam Guci Mawa, meukalam lé siat. Jeuet meunan watée dan teumpat seudia keudroe. Assalamualaikum. Han, tapeusilakan nyang laén ilée that, nyang di ateueh that, nyang lambang PBB sinan. Lôn tuan teungoh lôn ampeuen bacut nah. Lôn deungoe mantong ilée that. Teungku Makmur. Lanjut jih ilée that, Teungku. Lanjut jih. Oh. Abu Dikida, peue na neumeukalam, meukalam Abu Dikida. Gak jroh, mungkin Bah geujelaskan ata geutanyong lé Ayah Hasyim lé Yang Mulia. Agak that pertanyaan nyan. Mungkin jeuet Yang Mulia geujelaskan, silahkan Yang Mulia. Göt Yang Mulia Ayah Hasyim. Jadi poin nyang mustahak nyang droeneuh neutanyong bunoe kiban-kiban sebetulnya. Cit jeuet neuulang bacut poin jih. Göt. Nyang peurtama lôn ngieng, pakon uroe nyoe pihak elit-elit Aceh nyang keurjasama, nyang duek idéh di luwa, di Jakarta, ka mulai teurusik geumita cara untuk peujak masa ukeue. Peujak bansa Aceh, rakyat khusus jih untuk demo. Seumeuntara kon jeuet diseuleusaikan lé awaknyan, peue awaknyan hana dideungoe suara-suara elit-elit nyoe, tokoh-tokoh nyang nama jih, peue keuh tokoh-tokoh nyang teugabong dalam lembaga lagée beuntuk Taman Iskandar Muda, macam-macam lah. Teumpat beugabong peue keuh dah lagée meunyoe di Medan na geukheun Aceh Sepakat. Nyan awaknyan kan mitra mandum. Mitra kerja sama dengan pemerintah. Nyan nyang pertama. Nampak jih peue hana lé power awaknyan, sehingga ka didesak masyarakat untuk terus berdemo. Nyoe nyang pertama. Nyang kedua, uroe nyoe jeulaih ateueh nama mahasiswa pun le that fakultas di Aceh hana bergerak lam hal nyoe, tetapi dimanfaatkan. Óh lheueh nyan daripada dayah diam seribu bahasa. Nyoe peureulée sedikit penjelasan. Ho dikeuneuk ba arah politik nyoe. Posisi mencari aman sebagian ureuëng, sementara untuk peukara Aceh Merdeka hana soe cerita. Göt, terima kasih. Nyan keuh mantong. Göt, Yang Mulia Ayah Hasyim nyang ulôn peumulia, kurus seumangat, luar biasa. Nyoe na deuh su keunan kan? Deuh, deuh. Deuh, deuh, Yang Mulia. Göt, jroh. Deuh, deuh, deuh. Jadi, su Ayah Hasyim, nyoe kan geutanyoe harôh takalon na padum-padum boh indikasi dan faktor jih. Meunyoe mulai dari DPR RI di Jakarta, perwakilan Aceh yang terdiri dari Partai Nasional, diwakili 13 droe perwakilan dari Partai Nasional, karena meunyoe Partai Aceh han jikirém u pusat kan, awaknyan hanya sebatas di DPRA dan DPRK. Berarti DPR kabupaten dan DPR Aceh provinsi. Nyoe kan payah takalon secara struktural. Ikheun hierarki kekuasaan. DPR RI perwakilan dari Aceh 13 droe yang terdiri dari berbagai partai nasional dan DPD nyang geukheun senator mewakili para tokoh di Aceh, peuet droe. Mungkin nyan kuota jih lagée nyang dipeugét, di luwa na lôn jak sidik ata nyan kan. Dan meunan cit DPRA, DPRK. Menyangkut dengan nyan geukheun legislatif. Inoe payah ta-ujoe mandum inoe. Arti jih tapleuh. Pakon itimoh su lagée nyan dari Ayah Hasyim nyang mulia, nyang ulôn peumulia. Mulai dari gubernur sampai keu keuchik. Di sinan lheueh gubernur na kepala dinas di provinsi. Óh lheueh nyan na bupati dan kepala dinas droe masing-masing wilayah kabupaten dan wali kota dan sampai keu keuchik. Nyan mamandum jeuet buka undang-undang inoe. Sabab tapeugah haba nyoe fakta, data dan sesuai dengan undang-undang sipa-i nyang keudroe. Awaknyan nyan penyelenggara negara di daerah. Di dalam Undang-Undang Nomor 18 tahun 2003, gubernur adalah kepanjangan tangan presiden. Sedangkan DPR adalah penyelenggara di dalam sistem legislatif. Tugaih jih lhée boh. Ha? Budgeting, monitoring, dan legislatif. Tetapi watée trok bak budgeting gabu ai karena meuteumé péng. Bahai bajet, peukara péng. Peukara undang-undang na ijak tan, na ijak pih na hana. Teutap ibayeue. Di samping gaji pokok karena 75 juta sapo nyoe DPR RI. Galom péng nyoe péng jih dum sigoe treun u daerah nyan 450 juta lam sithon. Nyang galom staf ahli jih 11 droe. Sidroe-droe staf ahli 12 juta gaji. Sidroe DPR RI, ateueh nan sistem Indonesia, staf khusus jih 11 droe. 11 kali 12 juta.